Ноябрь 27-де, 19 шакта Тыва национал театрга үшкү делегей чергелиг «Азия төвүнүң хөөмейи» деп фестивальдың тиилекчилери, «Кайгамчыктыг салым-чаяанныг кижилер» деп делегей чергелиг төлевилелдиң финалистери, ховар салым-чаяанныг чоодуларның өг-бүлезиниң «Аялгалыг салым-чолду чаяап берди» деп чогаадыкчы кежээзинче силер бүгүдени чалап тур бис. Билеттер театрның кассазында. Харылзажыр телефону 2-11-41.